Shalom. Perhalado pasahaton selamat hari Minggu. Susude ruas nama dohoti para mingguanon. Martuama akanaro di bagasan Tuhani. Minggu tasaderion ima namar guar minggu pa 20-hon. Dung Trinitatis. Topik minggu tasaderion. Jahobado mualni hanguluan. Atong tapuji madebata di bagasan las niroha. Taidehoma ukap bahal naumuli. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran, sian de bata tu kita, gabe hatigoran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Saitogi memahami tu anakmu asa ibana na punahami. Lehon madihami hapor seon na sitong asa holan hosambing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akka nadihasyanganon. Ay hulan hodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham patuduhon tuhami dalan tuhatuaon. Asa jupang hami asinoroham nagudangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Itu
tatangi homa patik debata di minggu tasadarion ima patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaumu jalandang jadi sumanomu manang aha na di benua ginjang doho na di benua tongon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon dan jadi dohonomu guarni debata yang gosoture dalanna ai hona uhunna dosugut akka namar sineang di guarna. Patik paopaton ingot kamu ma pabadiahon ari minggui dinono marima ula kamu silomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam dui dan jadi humangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halap pe nabaibati hutam alai naono marido di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maradien duibana diari papituhoni dibahanido umbahna di pasu-pasu debata Jahoba ari paradani jala di parbadai atong rak mangidogogo mahita sian tuhat tadi bata lahum mangulahon nahombartu patik naik ahli Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahombartu patik mi amin. Tuhan
di bagasan unduk do serep ni roha, tapotopi madu satta dia dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungu dohami di jolom martang yang tuko. Ndada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asinurham na gudangido. Saya si maroham mida sandok bangso nami, se sama dosa nami saduna. Saya sungguli marohan nami, asa muba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hundul di siamu ni kabangsa ni hatongamon di Banua Ginjang. Di bahani tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna, akana sandok ro tu debata marhite hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon na sida, hasangapon ma di debatana di Ginjang. Amin.
debata turpu epistel di minggu tasaderon natar surat di Lukas bindu 10 mamuka masian ayat 20 sada sahatu ayat 24 tajahama margati soring laus titiki ima marolopolok ibana di bagasan ton di perbadia mandok hupuji huamang Tuhan si gom-gom banua ginjang dohot tanoon ala ditamo dikon hoi sian jolo ni akan napistar dohot namarroha gabe di papatar hoi tuaka si undi honoton olo amang ido di halomohon roham yan. Dungi di dopak koma pulik akasisiana mandok martua ma akamata namar nida na ni ida munai duduk marigamu torok do akapanurirang do raja masyol na idang idon nang ida muna ape ndang di ida karena yang bigon nang binege muna ape ndang binege ima sahakna martua doakana tu mangihon hatani debata jala nepeopsa amin.
maha persautai songon na hinatindak kon didungat ta saha persiaon di sandok portibion rak mahita mandok au persia di debata jahuba ido ama parhuguna aswatusan nat mo palangit dotan au persia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai iman tubuhun si Maria gabi-gabian sempun di perbadia andoran so habubuan ido tukarta natu mau nabernit di pangumuman silatus nama datar palel di bana di hau penuh silap na tuat tubuna turu di tanong namulak mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di bata jakuba amanai pargogo naso hatulusani simai bana pemamuda so kutano manghumi alak mangulu do au persia ditundi galadung sadahuria nabadia ria toknya siten akan nabadia do dihasasani dosa do dihatai namandok bulak mangulu sogut dami alak naumate do dia ngeluan nasura sudah amin.
Tikteng di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 22 Oktober 2020. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 20 dung Trinitatis. Doho tema Jehovah do mual ni haluaon. Napaduahon pertanyaan sektor. Di hari Jumat tanggal 27 Oktober 2020 di Patupa Huriata do pertanyaan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita di Enet Sian 5 Musa Biddu 34 ayat pitu sahat Rodi ayat 12. Doho tema marhiras niroha makkatahon barita nauli mangasahod debata. Atong ria mahita ro tu pertanyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatoluhon barita habot niroha. Di hari Jumat nasalpu tanggal 20 Oktober 2020. Nunga parjolo dialap tuhatta amang insinyur Lasta Siaturi umur 58 tahun. Ima nahina baluhon inang Dodda RY Boru Sinurat. Alamat rumah duka Villa Mutiara Gading 1 Rumawi, Blok G Sada, nomor 47 Setia Asih, Kecamatan Tarumajaya, Bekasi Utara, ruas sektor 2 WEK 5. Jala di Minggu Tasadarion tanggal 22 Oktober 2020 pukul sia 00 wib. Di Patupa Huriata do acara parmingguon di rumah duka. Jala Sadariodo di Pataru tu Parbaddaan. Parhalado rab dohot sude ruas ni Huriata pasahaton dohot marhabot niroha. Saya di pargogo itu hatta masude keluarga na tininggal honna. Napaupaton Dewan Koinonia PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2020 mulai pukul 10 wib di Patupa Huriata do PA Seksi Remaja maringanan di ruang konsistori ima naniuluhon amang situa J Pakpahan Nas PA di Enet Sian Mateus Biduonom ayat 27 sahat Rodi ayat 30 sada. Pinangido tusude anggota jemaat remaja ni Huriata songoni nang pelajar sidi asaria maddohoti acarai. Napalimahon program dohot anggaran tahun 2024. Disosohot tusude seksi-seksi songoni nang punguan kur asa mabahen program dohot anggaran tahun 2024. Jala paling lambat di hari Minggu tanggal 20 sia Oktober 2020 nangro nunga sahat tu ketua dewan masing-masing. Napaonopon peliat tujolo. Sadarion Minggu tanggal 22 Oktober 2020 papungu peliat tujolo dohita ima tu haporluan Natal ni Huriata dohot pengaturan peliat parjolo tolu kantong sada A tu Huria, kantong sada B tu Huria, kantong kedua tu pusat. Peliat paduahon ima peliat tujolo tu haporluan Natal ni Huriata. Napapituhon bazar. Di Minggu Tasadarion 22 Oktober 2020
Huriata melalui seksi dana panitia pesta gotilon Natal 2023 dohok tahun baru 2024. Patu pahon bazar maringanan di halaman gerejaon. Pinangido tusude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan tersebut di patu pamai dung sidung parmingguon. Napawaluhon Puja hamima tona rapot padita HKBP 2023. Madapoton na hinaholongan sude ruas dohot parhalado ni Huria Kristen Batak Protestan di inganan nabe. Asini rohama dihamu dohot dame siat debata amata dohot siat Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji ma Tuhatta Yesus Kristus Rajani Huriai, nasai marsihohot mangaramoti dohot mamasu-masu Huriana, nang akana posona, dinasa ragam ni pakkobasion nai. Patardo nang denggan basa ni Tuhatta, ubahen tiur, pardalanan ni rapot padita Huria Kristen Batak Protestan, na parjolo sahali di patupa di perhutaan na posobulung jetun, Silangit Tapanuli Utara, Mamukasian tanggal 10 Oktober, sahatu tanggal 20 Oktober 2023. Onma rapot hatopan ni sadok padita ni HKBP na parjolo, dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.873 halak, siad 2004 halak padita ni HKBP. Sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Ulido mardalan rapoti siat pamonai sahat tu pangujungi di bagasan hasadaon ni parhaha maranggion marojahat tu holong ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dibuhai do rapoti marhite pertangyangan nani uluhon ni padita Krise Angki Gosal, Wakil Sekretaris Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia. Dohot ulaun nabadia dalam manogu huhut pataruhon sude parrapot mad dohotisa di bagasan holong dohot toddi parhahamaranggion laho makatai sumakapi huhut mad notopon akka haputusan namatcai arga namatcai balga pakkorhonna tu pardalan ni pakkobasion ni HKBP na oikumenis tujulu. Tahalas sodo haroroni penceramah tema ima Dr. Hans Peter Groshen, sian Universitas Münster, Jerman. Dohot Rev. Dr. Janssens Witke, siat Departemen Misi dan Oikumene Evangelis Chris im Rheinland, Manang Ekir, Jerman. Jala penceramah subtema ima padita Dr. Andar Gomos Pasaribu, dohot padita Dr. Benny Sinaga. Suang songoni rodo akka panggonggomi natakas mangalehon pakirimon, dohot pamikirion tusude parrapot, marhite hata huhuasi pinasahat nasida, anggiat sisada urdot huria, dohot panggonggomi paturehon hasadaon ditongani masyarakat, rap majalahi hahisaron siala panahit sosial. Songoni masih urupan mangogohon stunting na say matsadope di tonga-tongani bangsota. Marhite parmahanion ni opui eporus HKBP. Takasdo sadok padita ni HKBP disosoi asalam marhatauon mangulahon tohonanna secara profesional. Tiruat di hata dohot di pangalaho, haporseaon
nang holong ni roha, marhibul ni roha, huhut marhauduhot tu debata, marhite parsitutuon, mangulahon pakkobasionna di HKBP. Manomu tahun oikumene inklusif 2024. Sisada roha sadok padita HKBP, asa parsidohot, rap dohot sudehom, ukamo, huria, bangso, mengadopi krisis ni portibi, isara ni portibi dalam mohop, hapogoson, orang, diskriminasi, rasisme, nama gadis jolma dohot ketidakadilan. Songon hataridaan ni okumene inklusivi, di patupa ruas ni rapot padita HKBP do, haradeon papulikon otik B siap balajona, si pasahatonna marhite iduk ni huriatta, laho mangurupi Gereja Kristen Protestan Mentawai GKPM. Ditogion rapot padita HKBP 2020 tolu do, asarap hita saluhut ruas ni huria, dohot parhalado ni HKBP, laho pasiding nasa rumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis, nama korhon ketidakadilan, marhite parange na haposan jala tiruan, majagahot diri dohot dongan humaliang, marojahat tu holong ni tuhatta di paggulmiton ni ngolu siapari di tonga-tonga ni keluarga, huria, masyarakat, nang lingkungan hidup, ekosistem di humaliangta. Diarahon rapot padita HKBP do, sude ruas nang parhalado HKBP, asa sisadatahi, padasip pakkobasion, parsobao tu debata, jala pahoton parsaoran namar situtu, manarihon akadongan namar hatauon natotu, manang different ability, pahisaton parngoluan, nasida di partodion nang di pardagingon. Dalam pasitaton pakkobasion, dohot parsidohoton ni ruas ni huria namar hatauon natotui, ditotopon rapot padita do buku panduan pakkobasiot tunasida. Ditogihon rapot padita HKBP do ruas nang parhalado HKBP, asa di bagasan hasadaon pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngolu namar huria, dohot namar bangso di nama nomu-nomu Pesta Demokrasi Indonesia tu tahun 2024. Naeng ma sisada panatapan hita saluhutna laho patulusson proses pemilihan umum, marhite mamakke suarata songon suara warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab, jala di bagasan hibul niroha hita paborhaton huhut manang nyakon akadongata nadohot di kontestasi pemilihan umumi, gabe sira dohot panodang, sitidangi Kristus di tonga-tonga ni ulaon namat cai balgai, so patubu akka parbolaton ni huria bangso dohot masyarakat. Sudema huria pahobbar manang paubuk pakkobasion, marojahat tu dokumen-dokumen nang tinotopon ni rapot padita, mar pardomuat tu buku panduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang pekabaran Injil HKBP, ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus, panduan tahun politik, dokumen oikumenis, penubuhan sidi jemaat difabel, dohot konseling, dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin. Mardida parukilon ni padita nang ruas ni huria, narosia dirina dohot sia duru ni dirina.
rapot padita HKBP, pasahaton pangidoan tu opui eporus, pabangkit tim parmahani manang konselor, namar ruason praeses padita dohot konselor. Rapot padita HKBP, makamuliatehon pardalan ni sentralisasi. Terus marsitutu mangudutisa, huhut lam marsitutu pahisaton mutuni pakkobasion. Di bagasan rohana bulus, rapot padita HKBP manogihon sude ruas nang parhalado. Marsitutu patuluson pardalan ni sentralisasi keuangan HKBP. Marhite na marsagihon hobartu hatotuanna. Manuraton di buku panuratanna laos manongoson hibul hobartu parsagina. Songonima pinasaha tonani rapot padita HKBP 2020. Sai di pargogoi jala di patau amata Tuhan debatama hita saluhutna. Laho pararato barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sadok portibion. Patudos tu sada Musa bidu 12 ayat 3. Marsanga ma Tuhan debata. Jetun silangit 20 Oktober 2020 atas goarni parrapot Padita Mauliunus Uwe Siregar MTH, Ketua Rapot Padita HKBP, Padita Dr. Robinson Butar-Butar, Eporus HKBP ditanda tangani. Namangihut ruas namar sahid. Di bagasa parsahitodo ruas ni huriata sada Marco Nenggolan, anak ni Amang Ramses Nenggolan, inang Boru Saragi, nuaeng sedang dirawat di rumah sakit Yadika kamar 406, ruas sektor sada Wektolu. Napaduahon Griffin Simorakir, anak ni Amang Manuel Simorakir, inang Boru Siregar, dung diperiksa nung ngamulak tu tonga bagas nasida, ruas sektor opat Wek 10-4. Taboma di bagasa tangyang ta asa tumibu hipas di hilala roha nasida. Parhepengon peliat tuhuria godangna 10 sada juta 674.150 rupiah. Peliat tu pusat 8 juta 210.150 rupiah. Peliat tu DSH 610.826 rupiah. Peliat tu panitia pesta gotilor dohok Natal tahun baru godangna 8 juta 208.000 rupiah. Punguma sude 28 juta 791.996 rupiah. Songoni matiting dihuriata di bagasa minggon, saya di pasu-pasu tu hatama sude pakubasion dohot peliani bahai sangap dot puji-pujian di goarni tu hatta. Untuk mengenang manang merningot dungat tanong perjulu di hadap Tuhatta Amang Insinyur Lastas Seturi Rimma Ita Jongjong Uhud martangiang di begas tabe diiringi organ.
Tapuji matuhatta marite ende huria nomor 385 mamuka ayat salah hutapasah ma peliata.
Dame ni debata na sumurung sian saluhukna roha. Ima mangaramoti ate-ate pikiran dohot toditabe. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhattai. Amen. Dihamu amanami inanami nahupar dohot yanakon nami naposubulong na hinaholongan. Hata ni Tuhatta barita nauli di mingguta sadarion ima na tersurat di Yesaya bidu 45 ayat sada sahatu ayat pitu. Songonodo hata ni Jahuba tuna miniahanna tusi kores nahutiop di tangan siamun papatuhon akka bangso parbegu di jolona jala makar hari si jata siya goting niya karaja mangukap di jolona akka pitu doho bagal bahal unang hicu didapat. Ahu mardalan di jolom jala pahornopon akka butul-butul ropu hakuma akka pitu tobaga jala sigaku akka sordak bosi jala lehonokuma diho arta akka nadi halomon dohot homitan akka natinabunihon asa ditadaho au do Jahuba debatan Israel na majuguarmo ala ni si Jacob na posoki dot ala ni Israel na upilditi ubahin na hujuho di guarmo ola marsahala guarmo hubahin taga soditadaho dope ahu do Jahuba jaladang adong bede bata dukon niahu huhohosi do tangan ni ditadaho dope asa ditada halak akan nasian habicaran do sian hasudutan na suadong debata dukon niahu ahu do Jahuba jala dukon niahu dangadong ahu si jadi hati uron dohot si topa hahulumon si bahen hadameon dohot si topa hamagoan ahu do Jahuba si bahen saluhut nai ima sahatna. Sangat luar biasa do huaso ni Jahuba. Dang adong bui membatasi. Contoh turpukta sadarion dipakai debatado Raja Kores gabe ula-ula di debata
peluahon bangsa Israel siyang konggoman ni bangsa Babil. Dang hala Israel yu. Dang akanaung manadad di bata. Alay si Kores na so manadad di bata hiyan. Naso porsiya tu di bata. Alay di pakai di bata. Luar biasa. Tidak terbatas kuasa Allah. Asa boy tekas diulahon Raja Kores mandat kuasa yang diberikan Tuhan kepada dia ditandai dan diawali oleh ditiup debata tangan ni Raja Kores. So didok utiup do tanganmu. Mangalehon huaso tu ibana asa marsite na ditiup de bata tangan ni Raja Kores margugo Raja Kores paluahon bangsa Israel siang penjajahan ni bangsa Babil. Adong beberapa hal nana yang berengot tadi son. Cara ni de bata peluahon bangsa Israel marhiti Raja Kores. Perjulu makar hari akka sijata melucuti akka sijata siak goting ni Raja Babil. Jadi disuruh de bata Raja Kores mencopot melucuti makar hari dibuat sudah kasih senjatanya. Paduahon pahornopon akka butul-butul na menghalangi molo malua bangsa Israel boy mulak tu tanah. Jagurang akka tumpukan-tumpukan batu, akka butul-butul. Di pahornop jo, di pasisi, di padenggan. Patuluhon membuka dan memecahkan akka pintu dot akka gerbang besi nasya bosi di hari dibuka bahkan di dot diturpukon dipecahkan. Luar biasa. Dung marhasili dilihat di Batama hadiah tu Raja Kores ima akka artanauli jala dileom matu bangsa Israel hati uron dohot hadameam ahado nanangi berengota sebagai aktualisasi ni turbukon tunguluta di masa kini di saonarion. Molo hala Israel agak terhalang keluar sian penjajahan ni bangsa Babel ala gudang butul-butul menghalangi perjalanan sida. Molo di masa kini saonari butul-butuli dan apala di dalam be alai jot sipata base unang madong yan alay buarong na dihitaon butul-butuli adong di rohakku adong di rohamuna adong di pikirakku adong di pikiramuna sopol. Ada hal, ada masalah, ada problema, ada gumpalan-gumpalan psikologis.
Sopol. Si pata ita orsong nanang mugap. Menurut penelitian, ini kenyataan pengaruh pandemi. Dohot sonari pengaruh nih cuaca El Nino. Kekeringan dan kepanasan yang ekstrim. Dakolan secara fisik bepanas. Alay nga si pata dohot. Rohai pe atete ngaul mulai moho. Dan binoto lang niya hakadakaran. Budi binoto. Maaf. So ngon natabere di TV ala kebetulan nga matuaw. Nga 70 umurhu. Jadi pagi-pagi mardalapat. Atarhona matanyari arong iso ninata dong akuyan. Marturu juga musia ke dong aku iso mardalapat yan. Tibo juga kebutong. Alaya ga 4 tahun dak kay baru na sida. Oh. Jerong ko hami gurakyan. Bukamu jo asodar. Oh iya iya. Jenoang sahalak ko mana di beketi. Iban na agak cokola uajakon. Dak wala hujaga be botar, nga mabelu aw. Jala memang berdala pap pegay bemoro. Gudang apa? Menurut ahli fisiologi, omma nama bay gudang zolma stres. Dakola stres, dongeri si teres. Olo depresi. Maaf saudara tidak sogo di TV. Ala kebetulan habis pada lapat sarapa manut TV. Nagudangan noang na bunuh diri. Ano si pata mama dibunuh anak-anak dibunuh orang tua na. Dibuat tuh dokter jiwa. Memang gangguan kejiwaan. Ada sopol, ada betul di rohana, doh di utuk ne secara psikologi sopol. Atong ahado way out ni masalah. Firman Tuhan berkata di dalam 1 Petrus 5 ayat 17. 1 Petrus 5 ayat 17. Serahkanlah seluruh kekhawatiranmu, ketakutanmu, masalahmu, tumpukan-tumpukan, gumpalan-gumpalan dalam pikiranmu dan dalam hatimu kepada Tuhan. Tuhan akan berikan keselamatan kepadamu. Amin. Hata-hata kondok tebu. Pasaha masudena nahi nolosohon ni rohami itu Jahoba. Asa di padua Jahoba. Tumpahkan. Odo apalana perlu noaing. Asa boy plong. Unang-arong be akan nasopol. Unang-arong be gumpalan-gumpalan psikologi dalam hati jiwa dan di dalam pikiran kita. Laos tagugo martangiang berdoa setiap hari. Dak pola na buah-buahon. Nola na madok-kodok. Ay madalapap yaw. Gudangan martangiang gua terus. Jehovah di mataku do. Ayo sambil berdalapak. Si Patano keluar suara si Patano dalam hati. Terus berdoa. Terus berdoa. Yakobus 5 ayat 16. Doa orang yang percaya. Bila dengan sungguh-sungguh yakin didoakan
akan besar kuasanya. Amin. Hidup kisada Petrus 5 ayat 10 itu dohot Jakobus 5 ayat 10 numi. Asa merasa plong pakilalata. Karena kita percaya bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Amin. Dangadong naso tarpatu warebata. Odo hapor siauta. Haru sikores naso porsea. Boy dipakai di bata peluahon bangsa Israel. Apalagi kita kena porsea. Asa boy keluar akka betul-betul akan asopol di rohami, di hati-hatimi, di pikirami, di ngaulumi. Pasahat tu Jehovah. Serahkan kepada Tuhan. Berdoa sungguh-sungguh. Karena bagi Allah tidak ada yang mustahil. Tedehojo tak terbatas kuasamu Tuhan. Tak terbatas kuasamu Tuhan, semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagimu, itu sangat mungkin bagimu. Sekali lagi. Tak terbatas kuasamu Tuhan, semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku percaya mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Wow, haleluya. Hakawi untuk bambu adalah lebih-lebih dari karismatik. Mau lutuk pe dokok kamu au pagita karismatik bajarok kudu. Alam memang jarang gue dia gaya bika maredit ke marjamita. Alai ala litabu di jamita on. Jala secara jujur marede nakingan ina para Kamis korama dokur gabungan masih tabuyak kulala au ikut tebutan doa julung muda luar biasa nakingan korama 10 batalak go sapi hubi lagi sampai songona jong membi lagi 10 bat idok amang dirihen 10 batalak go alai hira suara ni 50 halak. Amin. Luar biasa. Aku kagum melihat korama. Saya kagum. Molo korina do kubuji songo nasi ngante. Bibingga do ama pujion. Sepuluh batalak hira suara 50 halak. Ay direkam nakingan. Omma akka huasu ni debata. Berkat Tuhan. Jadi molo bosong ni apalagi ma molo adong akka persoalan akka betul-betul di ngoluta. Tetap kita percaya kepada Yesus, berdoa kepada Yesus, maka betul-betul itu akan terbuang. Amin. Maka jiwa kita plong. Dabu.
Ngahira sudah hita babigi gori si Rockefeller, pengusaha besar di Amerika. Tiki marumuri mana 50 tolu, Roma sahik namora di ngudun. Saat yalang obat tidur, makin lama makin leleng. Tong dan bui mudu. Baduahon tidak ada selera makan. HP namora pasti lang na bidote belok padi. Beiba tempe do tahu ikatori nyalang do tabu. Anggolo pani lang na bidote be. Tidak ada selera makan. Terganggu metabolisme aliran darah dan oksigen dalam tubuh. Ujungnya sangat lemah maibana. Lu sama dokter. Dung beberapa bulan. Tikimodo mibana satokin. Ayo wulu bersetengah jam. Hehe setengah. Mernipi maimana. Ro de batamat dokter ibana. Rockefeller gudak kepeng sedih. Siana udah. Unak kaul haul hebeng. Lea jo tu gereja, lea tu rumah sakit, lea tu pendidikan, leon tu dinas sosial, leo tu rumah jompo. Kurang akan lersian waeng, kurang dipersangapi akan konna, ujungnya gak belau tu rumah jompo. Bantu jo akan tu rumah jompo ini. Apa nggak lu je mana pas sekolah anak konna, apa tong di rumah jompo mana dung batua, urubi jo. Allah Tuhan ini mana? Terus mana martangian dibentuk matim, ibaimah, pajongjong rumah sakit, pajongjong perguruan tinggi, dibantu gereja, di pajongjong rumah jompo. Alai dakolani komado, dangalani lam juk mai mana martangian jala dakolani lam juk doa menjadi hidupnya. Bukan doa itu kewajiban, tapi doa adalah hidup. Amin. Tangiangi ngolut tadui, dak tugas tay. Hei, coba matangin ano dah, Allah. Seakan-akan tugas. Tapi doa adalah hidup. Amin. Itu perlu kita hayati. Dan dia mengurangi, mengambil untung terlalu banyak. Tapi akhirnya terpilih dia jadi orang terkaya di dunia. Dan sahat do umurnya 90 tahun. 50 tahun lima nomor sahiti. Ile di batado pe 45 tahun. Mujizat Tuhan. Porsea tu debata, tetap berdoa tu debata. Maaf, Allah gumudang gahuidak kan waktu sonakan dan lansia. Dia 50 penggaboy lansia. 70 HP bodoh anak muda. Menggeda situasi ini. Sudah dohita dus. Tetapi kita tetapkanlah bahwa doa itu adalah hidup kita. Tetap kita percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan Yesus. Molo dang bobe marende songon inata naknya tawid din sidai. Burahamu ina? Burhabing bah. Ma songon na tawula lah. Ola ka burhabing. Ala Tuhan ni ma puji Tuhan lah. Molo subuhi songonau ala nakpola maro marende beau. Hola membikin itu. Setiap malam sebelum tidur minimal 2 jam mendengar lagu-lagu rohani. Jadi mulu-bui marende hita dengan lagu rohani. Ngaisi firman Tuhan, ngadisi berdoa. Terus berdoa, terus berdoa. Percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan. Mari kita syukuri umur kita ini.
Semoga betul-betul dangadong bedi roham, dangadong bedi rohaku. Amin. Plong, mari kita dulu bernapas dengan longgar. Sonod dohami di harismatik. Mamoludang juwa muda biaw ala harismatik kau, badakola wa. Mari kita praktekkan. Mari kita rasakan bahwa Tuhan sudah mengangkat betul-betul nasopol di hati-hati ki, di hati-hati mi, di rohami. Rasakan sekarang, Tuhan sudah mengangkat akan debutuli. Mari kita bernapas secara longgar. Arong kope betul-betuli? Arong kope? Tak berdoa. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus atas anugerah yang luar biasa Tuhan berikan kepada kami. Biarlah Tuhan segala masalah, problema yang selama ini dalam hidup kami, Tuhan angkat dari hati, pikiran, dan jiwa kami. Sehingga kami merasa plong. Tidak ada lagi tertekan, tidak ada lagi stres, tidak ada lagi galau. Kami tetap bersyukur kepada Tuhan. Biarlah Tuhan, apapun masalah kami, tetap kami berdoa kepada Tuhan. Dan tetap kami bersyukur dalam segala hal. Berkati kami semua Tuhan yang hadir semua dalam kebaktian ini. Kami juga berdoa Tuhan untuk keluarga yang ditinggalkan Bapak Insinyur Lastas Yanturi yang sudah Tuhan panggil ke sisi ini. Berikan Tuhan kekuatan iman, ketabahan, pangapulion, penghiburan yang sejati kepada keluarga yang ditinggalkan. Biar tetap kuat, percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan. Dan mungkin Tuhan ada di antara kami di sini yang mengalami masalah, problem pribadi, kesehatan, problem keluarga, problem pekerjaan, usaha, atau keluarga hubungan namarhamarangge. Tuhan, tolong berikan damai di hati kami, damai sesama kami, damai dengan seluruh keluarga kami. Kami merasa tetap di dalam kasih Tuhan Yesus. Kami berdoa Tuhan untuk Bapak, Ibu, dan saudara kami yang berulang tahun 1 minggu ini. Tolong Tuhan berkati mereka. Berikan Tuhan sukacita, tetap bersyukur dalam hidup mereka. Karena umur itu adalah anugerah Tuhan semata-mata. Banyak hal yang akan kami doakan Tuhan. Tuhan tahu ada dalam hati kami. Berikan Tuhan berkat-Mu kepada kami. Ampuni Tuhan segala dosa kami, agar berkat-Mu selalu melimpah kepada kami. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mulai
Piliyatta Debata Martangiang Mahita. Ali Debata Amanami Nadi Banua Gijang Odo Harorowan ni Saluhut Ilehon-lehon na dinggat to nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami siyan nani lehom mitu hami pilihan nami tuhok. Jalo may gabi uap na hustus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huhanguluhok kami pilihanon. Pati bulhon harajaum itonga-tonga ni huriam dohot di pertibion. Buhay marohanami mar hite todib. Asalamku tadahami godang ni si lehon mi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaum, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon nadi banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapa. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata bohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata bohina Tuhamu. Jala di pasaurhom madamena tungolu munabe. Horas madihita.